Hello friend, welcome back to Common Public Platform, Voice Against Corruption. Aji bi apni khan la samne te aise. Aji to CPP tu kitia bi enika dusra organization nishina fundraise tu kitia bi nakuribo. This is the first and the last. And the Common Public Platform, CPP Max Naga itself will take full risk. Aji pra moi full risk lobo. Public khan dikdar nakuribi, public khan panic nakuribi, public khan tension nakuribi. Kitia kot kot hoile bi corruption thakise koile tu video khichi kena Common Public Platform te moi bishi bar moi la video te, moi la screen te moi la number di kena ase, send kuribi. Corruption ase koile tu gilti kam kuri thaka manu khan alag alag bishi ete jaga te ase. Department ekla government laga nohoi kena direct, indirect government sponsor scheme kam kiman jai, kiman ta jaga te jai ase. Sob jaga te public khan itya uthi kena check out shuru kuribi. RTI laga shuru kuribi. RTI ekla nohoi, lukai lukai kena video to pura shooting kuri kena Common Public Platform logote report kurise koile tu ami to hoile tu face bi reveal nakuribo. Phone bi arrest kuribo nadibo. Phone loi dile bi Common Public Platform pra kini kena di dibo. I will be the risk. Ami. Hello friend, welcome back to Common Public Platform, Voice Against Corruption. Aji bi apni khan la samne te aise. Aji to hoile tu Mamta Electronics, Holy Cross Junction osor te ami khan aise ki. Etu aji ami Max Naga etu dekha to hoile tu, aji dekhabole mon thaka to hoile tu Naga manu khan pra bhal kam kura, Common Public Platform opor te bhal kam kura etu opor te dekhabole aise. Video last tak sai dibi. To etu moi laga case to hoile tu, itya tak moi la group member laga phone tu police station te phasi kena ase. Corruption karne khara kuribo, corruption karne kam kuribo koile bi enika situation ahi thake ki tai laga phone tu bishi din bon kuri kena rakhi dia pra Common Public Platform Naga manu logote request kurise. Ami sorom nakuri kena, ami ghor ghor te jai kena public ke support kuri dibi. We will fight for the corruption koi kena. We will fight for the corruption koi kena ami khan khara kura time te Naga manu kiman jon pra financial help kurise, etu note ami dekhabole ase. Takhan naam tu disclose nakuribi koise, moi naam disclose nakuribo. National worker ase, politician ase, businessman ase. Kiman jon, duijon, tinjon, kiman jon pra Common Public Platform ke help kurise, etu pra apni khan ke ashirwad dibole dibo. Aru sob Naga manu khan, tai khan la family karne, tai laga national worker khan te, tai laga business te, tai laga service te, tai laga kam te ashirwad ahibole, blessing ahibole, Naga manu khan sob prarthana kuri dibi koi kena etu bi request kuri ase. Moi kwan chana personal naam tu mention nakura hoise ase. Aru moi Max Naga kobole mon ase, frankly koi ase, I'm always there. Apni jodi apni laga phone police pa loise koile bi, ami challenge kuri ase, Max Naga, Common Public Platform challenge kuri ase, I will give you back. Ami wapas di dibo. Kun kun la phone loise koile, police pa loise koile tu, regarding corruption, corruption te apni laga phone loise koile tu, ami kharid kuri kena di dibo, ami kini kena di dibo, ami free pra di dibo, aru Naga manu public khan ke, aru public kiman jon wala video sai ase, bohi nakuribi, aru kot kot hoile bi corruption thakise koile tu, nohala kam kuri kena thakise koile tu, video kuri kena platform te pathabi, national workers, police khan ke di thakibi. Jodi apni la phone seize hoise koile tu, Common Public Platform ahi kena ulai dibo, ulai dibo naparile Common Public Platform pra kini kena dibo. Aji Common Public Platform first time donation kurise, and this is the first and last. Moi aji pra last kuribo. Moi bi ketia bi moi la face bikir kuri kena, moi sorom kuri kena, ami laga baki bukhi thaka nishina, Naga manu karne, corruption karne khara kuri dibi, corruption hatabo nimite apni laga blessing share kuribi koa nishina, kiman jon pra Common Public Platform ke poisa di kena help kurise, moi transparency kuri di ase, aru itu public sob ke jankar kobole mon ase, aji pra bohi nakuribi, apni kot kot ate corruption paise koile tu video shooting kuri kena Common Public Platform logote, police logote, underground faction logote report kuri kena corruption mili kena hatabo aru poila Dimapur safa kuribo kuri kena moi itu bi jankar kuri di ase. Itya moi itu loi dise. To itya itu phone tu Mamta Electronics te kinise, sadi bhai bhoni khan apni khan bi ahi kena itu lobi. Holy Cross usor te ase aru Holy Cross Junction na itu Charali usor te Mamta Electronics ase. Tate pra ami kini kena moi la crew member ke di ase. Itu pra hi morom pra support kuribi. Kiman jon pra Naga chokra itu reporter ke corruption karne video shooting kuri kena dise, tai la mon dangor hobo dibole prarthana kuri dibi. Aru kiman jon pra moi la platform ke help kurise, bishi thanks. Aru kun pra to koi ase ki homework na homework, matlab pache te sabo ekla mane Common Public Platform sorom na kuri kena nijor ghor te jai kena help kuribi koise, kunba to etu kali porsu sabo koise, hoile bi itya to etu enough hoi jaise, ami iman hi, ami kiman lagise iman to pai jaise. Etu para kam kuri lobo. Next te tu moi bi apni khan ke dikdar na dibo aru etia next time tu fundraise enika bi na kuribo. Hoile morom para kiman jun para help kuri dise, aji Common Public Platform first dikdar pa time te help kura tu bishi thanks di ase. Aru next time te hoile tu Common Public Platform nijor, moi mix na, moi nijor kini kena dibo, moi nijor fix risk lobo aru ki galti thakibo, etu clip kuri ulai thakibo aru Naga manu khan ke change kuribo dibo koi kena etu bi ekbar jankari kuri di ase. Etia next aru video ahibo, moi la crew member ke hand over kuribo aru police station la khobor olop sabi, video last tak sai dibi koi kena request kuri ase. Thank you so much. To etia moi payment kuri di ase, poisa bi kun kun pai dise apni khan janibo, payment kuri di ase. Okay, thank you so much. Apni khan ke enia kotha karne. Aru etu phone tu etia moi crew member ke hand over kuribo. Bishi thanks Naga manu karne, enika kam kuri thakibi. Aru next time bi enika video paise koile tu doubt na kuri kena video shoot kuri kena sharing kuri thakibi koi kena aru sob Naga manu khan la naam para apni ke request kuri ase. Thank you, brother, for your cooperation. Thank you so much, Miss Naga. Thank you. Bas. Hello, Naga manu khan, once again, moi aru studio te apni khan ke aru log kuribole ahibo parise. To age te video te dekha nishina, apni khan para dekha nishina, Common Public Platform, Naga manu karne corruption hatabole, ami laga life te, ami laga stage te ki hoise, hoise hoile bi next generation karne, ami laga bacha laga bacha laga generation tu bhal kuri kena jabo lage. Etu hisab te moi corruption karne khara kurise. Etu laga upor te manu kiman jon Common Public Platform ke morom kuri kena donation kuri dise. Ami koa nishina naam tu tai khan disclose na kuribi koise, ami naam disclose na kura hoi jaise. Hoile bi aru ekbar prayer request, Naga manu khan revival hour te nohole crusade te nohole man jama kuri kena prarthana kura laga para bi bishi ami laga platform te, Common Public Platform te 40, 50,000 manu thaka para tai khan tinjon laga family karne prarthana kuri dise koile tu Isor tu hunibo koi kena moi bishi biswas ase. Etu laga biswas upor te, Isor laga upor te biswas upor te blessing tai khan ke dibo karne moi tai khan laga blessing sharing kura parise. Matlab tai khan poisa tai khan laga Isor para tai khan ke blessing dia tu moi ke sharing kuri dise aru platform te kam kuri dise aru phone kini kena chokra ke kini dibo para tu Naga manu karne dangor example ase. Matlab Naga manu khan etia corruption hatabo karne etia tu poisa contribution kuri kena bhal kam kuribo dibole laga manu bishi ulai jaise aru Common Public Platform ke support kura manu bishi ase. Bishi thank you so much Naga manu khan. Ami ki kuribo paribo Naga manu karne, para tak ami koshish kuribo. Aru once again moi Common Public Platform ami promise kuri ase, bohi nalagibi apni khan. Common Public Platform kot kot hoile bi ahi kena update kuri thakibo aru corruption tu hatabole koshish kuribo. Nagaland tu eni bi Christian state kobo neki ami khan corruption hatabo lagibo. Church laga help lobo, NGOs laga khan laga helping hand lobo, aru para tak koshish kuri kena Nagaland tu change kuribo lagibo. Nagaland is changing, Naga manu khan. Kuriboi lagibo aru change hoi jai ase. Ki change hoi ase, ekta ekta para ami khan ekjon para ekjon ke jankari kuri thakibo. Etu Naga manu karne bhal kam kuri dia tinta family karne ami prayer request kuribole moi la family members 40, 50,000 kiman jon ase, sob ke request kuri ase. Morom para manu khan logot etu request kuri thake ki manu khan bishi WhatsApp, Facebook te thaka karne tate share kuri dibi koi kena apni khan logot request kuri thaka nishina aji bi share kuri dibi. Aru Naga manu khan corruption karne etia khara kura shuru hoi jaise. Corruption hatabo nimite Naga manu etia sob manu sacrifice kuri ase, nijor phone sacrifice kuri ase, nijor poisa lagai ase, aru corruption tu hatabo koi kena Naga manu etia khara kura shuru hoi jaise koi kena ekta apni khan ke mon te rakhibo karne moi la subscribers aru viewer khan ke etu koi dia ase. Video lamba hoise hoile bi last te apni khan bishi jankari hobole mon thakibo ki Common Public Platform laga case kenika ase, etu jankari kobole mon thakibo. To etia tak tai khan dhoribo para nai, aru phone to hoile to tai khan etia ki check kuribole kunba jaga te pathaise koi kena bi khobor pai ase. Aru police station jai kena aji ahise, phone aji pa nai, aji bi aru ketia pabo sabo, hoile bi public khan logote aru koi ase ki police pra phone le dia karne apni tension nakuribi. Common Public Platform is ready to take full risk. Ami full risk loi kena ami kini dibo. Kot kot hoile bi corruption thakise koile tu chawal te, kerosene te, tel te, kha loa te, government development work te, satisfy kam nakura road project te, departmental work, kiman Ki kuri Nagaland te ki jai ase? Check out kuribo public pra etia. Check out kuri kena ami khan video kuri kena sabo. Government logote hudibo, kam thik ase na nai. Huda hudi kuri kena etia kam khan bi ami khan check kuribole jabo. Sob cooperation kuribi aru Nagaland ke change kuribo. And let us also talk about politics in Nagaland. Politics thaka aru politician la kotha bi log kuri thakibo, party la kotha bi kuri thakibo. Etu para sob ke jankari kuri ase. Thank you so much. Aji video lamba hoi jaise hoile bi Common Public Platform bishi mon dukh hoi jai kena Common Public Platform laga aru etia khushi khobor apni khan ke jankari kuribole mon hoi jaise ki phone kini kena dibo parise Common Public Platform te donation kuri kena. Aru etia Common Public Platform tu mon dangor hoi jaise ki kiman kiman dangor corruption thakile bi Common Public Platform tole tu jai kena kuribole mon ase. Manu khan bishi thanks Naga manu karne enika kam kuri thakibi. Aru next time bi enika video paise mon hoi jaise, doubt na kuri kena video shoot kuri kena sharing kuri thakibi koi kena aru sob Naga manu khan la nam para apni ke request ase. Thank you, brother, for your cooperation. Next update. Thank you. Bye.